tarde, alin sira hotu. Benvindu mai iha programa Eskola ba Uma, hamutuk ho Maun Ventura, tempu lokraik, klase haat to'o klase neen. Aprendizagem do dia. Ohin ita sei aprende hakalma ita-nia an atu prontu estuda. No sei lee parte dahaat husi livru Ilimatar. Sei estuda kona-ba tipu testu poezia. Sei aprende kona-ba fatin sira iha eskola. Mós sei koko ita-nia hanoin hodi halo tradusaun entre Tetun no Portugés. Sei aprende kona-ba masa no todan iha matemátika. No sei halo esperimentu kona-ba presaun bee nian. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Parte dahaat. Padre Alfonso kontinua. Komandante Tim Alfa Domingos hamate sigarru Gudang Garam no haree ba Sakunar. Ohin ita haree sira na'in-tolu. Ida mak mate ona, ida kaer moris, ida seluk iha ne'ebé? Sakunar hatán. Ida seluk aproveita ita tiru sira na'in-rua iha oin, nia halai tiha ona. Ne'e imi-nia sala. Tansá ohin imi hosi kotuk la taka kedas? Komandante Domingos hakilar ho hirus. Maski ibun to'os, Samodo koko atu defende sira-nia an. Ami kala sala duni, komandante. Maibé, ami la book an tanba instrusaun dehan katak tiru foufoun ne'e maka sinál hodi hotu-hotu book an husi fatin-fatin, no ami mós bele tiru ona. Komandante Domingos hatete. Ha'u labele fila nune'e de'it. Botamak ne'e ha'u hatene. Nia sei subar hela besik-besik iha ne'e. Ita tenke hetan kedas nia, ka oho tiha nia. Tanba se lae, nia bá aviza nia maluk sira, no ita mak sei susar. Tanba sira mak sei mai fali hein ita iha ne'e. Iha ai-laran metin ida-ne'e. Sira seluk fila daudauk ona hodi informa katak sira la hetan nia laran metin. Maibé katak sira haree nia ain-fatin bá dook ona. Padre Alfonso kontinua. Baiklah, dehan Komandante Domingos. Paulo, Armindo, Luciano, Jacinto no Pedro. Imi hela, tanba imi hatene fatin ida-ne'e. Imi hein ita-nia dadur ne'e, husu nia sé, nia halo saida iha ai-laran, nia mai iha ne'e atu kontaktu sé. Buat sira-ne'e hotu. Nia oin bubu no raan nakonu. Ha'u mós la rekoñese ona. Ha'u mós la hatene ema ne'e sé no husi ne'ebé. Komandante haree na'in-haat tan husi suku seluk no dehan ba sira: Imi mós hela. Karik la di'ak tebes, imi na'in-sia buka tula nia. Ami agora tuir Botamak ne'e, ne'ebé halai sai husi ita-nia emboskada, karik ami demora. Ne'e tanba ami bá dook uitoan ou ami fila ona ba vila liuhusi dalan seluk. Imi haree ba nia bele la'o ona, imi mós bá daudauk ba vila. Ita hetan malu iha ne'ebá. Ho tiru tun tiru sa'e hodi hakilar, mai rende de'it, sira na'in-rua rende ona. Agora han bosu hela iha ne'ebá, hodi hein ó. Tim Alfa ho nia komandante la'o ho nia elementu sira, buka no hakilar no tiru nafatin. La kleur, rona tiru mós dook daudauk ona. Ita-nia leitura ba ohin loron to'o ona iha nia rohan. Keta haluha, mai fali aban, no ita sei kontinua ho parte tuirmai. Adeus. Alin sira, ita ko'alia uitoan kona-ba istória ne'ebé imi foin rona. Halo favór, kopia pergunta sira-ne'e no hatán iha kadernu. Ida, alin gosta komandante ka lae? Tansá? Rua, Samodok defende ninia an ho razaun saida? Tolu, bainhira sira temi buat tamak, sira refere ba sé? Pergunta sira atu hatán iha kadernu mak ne'e. Oras ida, bele konta tuir ba família no imajina saida mak karik sei akontese aban. Tempu Gramátika. Boa tarde, alin sira. Benvindu fila fali iha programa Literasia Tetun. Ita sei kontinua ita-nia unidade kona-ba tipu testu sira. Molok ita tama ba tópiku foun, ita fó sai resposta loos ba provérbiu horisehik ninian kona-ba asu ne'ebé hatenu sei la tata. Imi hatene ninia resposta? Di'ak, ninia resposta maka ema ne'ebé ke ko'alia barak sei la halo buat ida. Nune'e, lalika ta'uk ema nia liafuan, maibé ema nia hahalok de'it. Foin ita diskute ai-sasi'ik no provérbiu sira, no haree katak sira besik malu, loos ka lae? Ohin, ita sei aprende tan kona-ba tipu testu oin seluk ida, hanaran poezia. Poema sira uza liafuan barak ne'ebé imajinativu, hodi hato'o hanoin, sentimentu, no ideia sira. Iha poema oioin, balu uza ritmu no rima, no balu la uza. Alin sira hatene saida mak rima? Rima mak son ne'ebé ke hanesan iha liafuan nia rohan. Ezemplu, Tia Maria gosta han ai-lia. Nia dehan ai-lia mak fó enerjia. Nia belun la komprende nia. Rona didi'ak. Lia, enerjia, nia, son ida de'it iha rohan. Poezia mós bele iha ritmu. Ritmu maka liafuan nia tarutu. Agora, mai halo hamutuk ho ha'u. Tia Maria gosta han ai-lia, dehan ai-lia mak fó enerjia, ninia belun la komprende nia. Poema sira hotu iha buat rua, ida mak ninia títulu ho ninia estrofe. Estrofe baibain iha liña haat ne'ebé iha ritmu ka rima. Mai ita haree poema rua hamutuk. Poema dahuluk kona-ba tópiku baibain. Nina Bonita. Autora, Lourdes Rangel Gonçalves. Nina Bonita, metan morena, badak oan, oin kabuar, matan nabilan, haksolok tebes, hafutar ulun ho fita mutin, fuk-been naruk, sasin ba rua, kaer ai-funan ho kór kinur. Halimar kontente ho belun sira. Hatais vestidu kór oioin. Nina Bonita, furak tebes. Poema sira mós bele patriótiku, hanesan ida-ne'e. Joven Loriku Asuwa'in. Autora, Aurora A. S. Quintão, 12 de novembro 2001. Foin-sa'e, Timor Lorosa'e. Foin-sa'e, barani no forte. Ó fakar ó raan, ó mate no lakon. Foin-sa'e asuwa'in, ó mate la ta'uk. Mate sedu de'it atu manán liberdade ba ó rain no ó emar. Ó funu liman mamuk, hakilar, haklalak ó-nia direitu no hakaran. Ema oho ó foin-sa'e iha Santa Cruz. Foin-sa'e asuwa'in. Ohin loron foun sa'e ksolok. Ó-nia liberdade no ukun an halo ó hetan ksolok iha rai Timor Lorosa'e. Di'ak alin sira, hein katak imi gosta poema sira-ne'e. Agora, tempu atu fó servisu ba uma ba alin sira. Servisu ba uma mak ne'e. Hili poema ida no hakerek sentimentu ne'ebé poema ne'e inspira ba ó. Obrigadu barak no até aban. Tempu Gramátika. Olá, meninos e meninas! Agora é hora de estudar língua portuguesa. Vamos lá pensar. Que dia da semana é hoje? E o que fazemos neste dia? E nos outros, menos ao sábado e ao domingo? Ita halo saida loron ohin no iha loron sira seluk, menus sábadu no domingu? Vamos à escola. Ita bá eskola. Di'ak, boa. Onde fica a nossa escola? Ita-nia eskola iha ne'ebé? A nossa escola é grande ou pequena? Ita-nia eskola boot ka ki'ik? Quais são os espaços da nossa escola? Como se chama o local onde estamos? Ita-nia eskola iha fatin saida de'it? Fatin ne'ebé ita oras ne'e daudaun iha bá, naran saida? Sala de aula, sala aula. Loos duni. E o que temos aqui dentro? Ita iha sasán saida iha laran? Loos, iha kadeira, mezas, kuadrus, livrus, kadernos, lápis, sasán barak. E aqui na nossa sala podemos jogar à bola. Iha hanorin fatin ne'e, ita bele halimar bola ka lae? Lae. Onde podemos jogar à bola, correr, saltar e brincar? Iha ne'ebé ita bele halimar bola, halai, haksoit no halimar? No recreio da escola. Iha eskola nia liur. E o que há no recreio da escola? Ita iha sasán saida iha eskola nia liur? Como se chama a pessoa que ensina na escola? Ema ne'ebé hanorin ita bolu oinsá? Loos duni, profesór, profesora, mestre, manorin. E as pessoas que aprendem? No sira ne'ebé aprende? Estudantes, alunos. Boa! Ba TPC, halo favór dezeña no pinta imi-nia eskola. Sala laran, ka fatin rekreiu, ka et cetera. Fatin ne'ebé imi gosta liu. No hakerek sasán sira-nia naran ho lian portugés. Depois, imi sei entrega ba profesór bainhira fila ba eskola. Kombinadu? Até amanhã! Olá, meninos e meninas! Agora é hora de estudar gramática da língua portuguesa. Hoje vamos traduzir umas palavras para tétum. Será que conseguem? Ouçam com atenção e tentem traduzir nos vossos cadernos. Estão prontos? Cedilha, círculo, nitrogénio, máquina de costura, constipação. Ha'u sei fó minutu balu ba imi kumpre tarefa ida-ne'e. Imi hotu ona? Conseguiram? Boa! Parabéns! Vamos corrigir? Cedilha, cedilha. Círculo, círculu. Nitrogénio, nitrojéniu. Máquina de costura, mákina suku. Constipação, inus metin. Gostaram desta atividade? Ainda bem! Até amanhã! Matemátika. Bondia, alin sira. Hamutuk fila fali ho ha'u Daniel. Agora ita-nia tempu atu aprende matemátika. Ohin ita sei aprende saida mak mamuk no nakonu, no nia efeitu ba objetu ne'e mak saida, ka sasán ne'e mak saida. Iha ne'e, ha'u iha kopu haat. Kopu rua mamuk, no rua seluk nakonu. Alin sira bele haree ka lae, ida ne'ebé mak mamuk? Loos duni, ida-ne'e mamuk, no ida-ne'e mós mamuk. Bee la iha, bee la iha. Maibé rua ne'e mak nakonu, loos ka lae? Ida-ne'e nakonu, no nakonu. Atu halo sai fasil liután ba ita, ha'u sei aumenta kór uitoan ba bee ne'e. No alin sira bele haree, kór troka, agora kopu ida kór matak, no kopu ida seluk, ita bele troka bee ne'e, kór azúl. Agora ita bele haree diferensa. Entaun, ita sei aprende saida ohin? Kopu mamuk no kopu nakonu, ninia diferensa mak saida? Entaun, alin sira, iha ne'e ha'u iha dasin eletróniku, no dasin ne'e se ha'u buti halo moris, nia hatudu númeru. Se ha'u buti dasin ne'e, nia hatudu númeru 0, ka mamuk, tanba la iha buat ruma iha dasin ninia leten. Entaun, se ha'u foti kopu mamuk ida, hodi tau iha leten, dasin nia leten, dasin ne'e hatudu númeru 279. Ne'e reprezenta saida? Ne'e reprezenta kopu mamuk ne'e ninia masa, ka ninia todan. Entaun kopu kuandu mamuk iha todan grama 279. Oinsá se ita enxe ona ho bee, ka ho buat ruma ba kopu ne'e? Ida-ne'e sei troka kopu ne'e ninia masa ka ninia todan ka lae? Mai ita haree hamutuk. Se ha'u tau kopu ne'ebé kór azúl ba iha dasin nia leten, númeru ne'e troka. Agora dasin hatudu númeru 450. 450 reprezenta saida? Ne'e reprezenta todan husi bee no mós kopu ne'e. Kuandu hamutuk iha grama 450. Oinsá ho kopu ne'ebé kór matak? Bee ne'ebé kór matak iha kopu ne'e, se ita tau iha dasin nia leten, ida-ne'e mós hatudu grama 450. Observasaun saida mak alin sira haree? Kuandu ita troka kór, ne'e troka masa ka lae? Lae. Tanba maski ita troka kór matak, ka troka kór azúl, dasin hatudu ho klaru katak kuandu kopu ne'e nakonu, nia todan hamutuk grama 450. Agora ita hakarak halo matemátika uitoan. Se kopu ho bee hamutuk grama 450, no kopu ne'ebé mamuk ninia todan mak grama 279, entaun bee ne'e ninia todan hira? Alin sira bele komesa hakerek uza lapis ka lapizeira hodi halo operasaun. Ita hakarak hatene bee ne'e ninia todan hira. Hanoin hetan, bee ho kopu todan grama 450, kopu mamuk ninia todan mak grama 279. Atu halo ida-ne'e, alin sira bele halo subtrasaun. Entaun, ita hakerek iha liña primeiru, iha ita-nia kadernu, 450, no liña segundu mak númeru 279. Kuandu ita halo operasaun, rezultadu husi 450 hasai 279, rezultadu maka 171. Entaun, bee ne'e nia todan mak hira? Bee ne'e nia todan mak grama 171. Entaun, alin sira agora hatene ona oinsá atu sura bee ninia todan. Ita labele foti bee no fakar iha dasin leten, maibé ita bele halo diferensa bainhira ita tau bee iha fatin ida no sura bainhira fatin ne'e mamuk, hanesan kopu mamuk, no bainhira ita enxe ho bee. Kuandu ita haree nia diferensa, ne'e fó kuantidade ka todan husi bee ninian. Alin sira bele halo ida-ne'e iha uma, hodi foti batar balun, tau iha bikan nia leten, no foti bikan ne'ebé hanesan, ne'ebé mamuk. Alin sira bele tau bikan ne'ebé mamuk iha dasi nia leten, no depois, alin sira bele tau bikan ho batar iha dasi nia leten. Kuandu alin sira haree númeru ne'ebé mak mosu iha dasin, alin sira bele halo subtrasaun, hodi bele hetan batar ne'e ninia todan hira. Entaun alin sira, matemátika kapás, loos ka lae? Maske matéria sira hanesan bee, ne'ebé susar atu sura, hodi uza matemátika ita bele hatene, ita bele sura bee ninia todan. Ka líkidu, ka buat oioin de'it, ne'ebé mak ho forma bee. Iha dezeñu tuirmai, sei hatudu pergunta balu, ne'ebé mak alin sira bele halo iha uma, hamutuk ho ita-nia inan-aman, ka hamutuk ho kolega sira, maun ho alin. No kuandu alin sira fila fali ba eskola, bele hatudu buat ne'ebé mak ita halo ona iha uma, ba ita-nia mestre sira. Entaun mak ne'e de'it alin sira, ha'u hein katak alin sira gosta buat ne'ebé ita ohin aprende, no loron tuirmai ita sei aprende tan buat seluk. Mak ne'e de'it, adeus. Tempu Siénsia. Olá, alin sira. Ohin hamutuk ho ha'u Venâncio Lopes Carvalho, ita sei halo atividade siénsia naturál iha programa Eskola ba Uma. Tópiku ohin loron nian maka ita sei ko'alia kona-ba ár. Saida mak ár? Alin sira hatene? Ár maka mistura husi gás oioin iha atmosfera. Ita labele haree ár, maibé ár iha fatin hotu-hotu. Ita só bele haree ár bainhira ár kahur hamutuk ho buat ruma. Ezemplu, rai-rahun ka ahi-suar. Ár mós bele dudu sasán ka objetu sira seluk. Di'ak, atu komprende di'ak liután oinsá ár bele dudu sasán no ár iha fatin hotu-hotu, mai ita halo esperimentu hamutuk. Se alin sira iha materiál prontu iha uma, bele halo esperimentu hamutuk ho ha'u. Molok hahú ita-nia esperimentu, ha'u introdús materiál sira ne'ebé ke ita presiza iha esperimentu ida-ne'e. Ita iha kopu, ita iha bee, ita iha surat-tahan, ita mós iha botir Aqua no tezoura. Di'ak, mai ita halo atividade ne'e hamutuk. Primeiru, kaer surat-tahan. Imi haree ha'u kaer surat-tahan maran nafatin. I depois, ita lulun surat-tahan hanesan ne'e. Hafoin, tau iha kopu laran. Tau didi'ak, atu asegura katak surat-tahan la monu sai. Depois, kaer tun hanesan ne'e, hafoin hatama ba bee laran. I halo didi'ak, labele haliis kopu. Hatun loos hanesan ne'e, to'o tama iha bee laran. Imi haree, kopu tama iha bee laran, i ha'u-nia liman mós bokon hotu. Depois, hasai fila fali. Ya. Tuir imi-nia hanoin, saida maka akontese? Surat-tahan iha kopu laran maran ka bokon? Ita haree hamutuk. Haree? Surat-tahan maran nafatin. Ya. Tuir imi-nia hanoin, Tanbasá mak surat-tahan mara nafatin? Atu ajuda imi bele responde pergunta ha'u-nian, ha'u hatudu esperimentu seluk ida. Mai ita haree. Agora, ha'u iha Aqua bote rua, ita ko'a hanesan ne'e, bele ko'a hanesan ne'e. Depois, foti tudik no halo kuak tiha ida, ida seluk halo kuak nia kidun, ita halo kuak hanesan ne'e, para halo kuak tiha, halo kuak tiha. Ida seluk fali, husik nia metin nafatin. I depois, tau botir matan rua ne'e iha bee leten, halo hanesan ne'e. Halo hanesan ne'e. I lori Aqua botir rua kaer hanesan ne'e, kaer tun hanesan ne'e. Halo didi'ak. Halo hanesan ne'e. Depois tau iha botir matan nia leten, depois hanehan tun ba. Hanehan tun ba, to'o hanesan ne'e. Alin sira observa, iha Aqua botir ida seluk, ita haree, ita haree, nivel bee husi liur hanesan ho nivel bee husi laran. Bele haree, ida-ne'e ita bele observa liuhusi haree botir matan ne'e. Tanba botir matan ne'e ezatamente hanesan husi laran, ezatamente hanesan ho nivel bee husi liur. Ida seluk imi haree, botir matan iha kraik liu. Kraik liu. Entaun, signifika katak nivel bee husi laran la hanesan ho nivel bee husi liur. Nivel bee husi liur aas liu kompara ho nivel bee husi laran. Imi haree? Oke. Se haree hotu ona, espera katak ida-ne'e bele ajuda imi atu responde ha'u-nia pergunta. Alin sira, agora mai ita halo atividade ida tuirmai ne'e. Primeiru, tau bee iha kopu laran to'o nakonu. Tau hanesan ne'e. Depois bele rai iha liur. Depois, tesi surat-tahan mahar uitoan. Hanesan ha'u kaer ne'e. Tesi mais ou menus bele taka kopu ne'e nia matan. Ya, hanesan ne'e. Depois, taka iha kopu nia matan. Hafoin kaer metin ho liman hanesan ne'e. Hotu-hotu haree. Hotu-hotu haree. Depois, dook fila hanesan ne'e. Hafoin husik liman neineik husi okos. Ita-boot sira haree, surat-tahan la monu, loos ka lae? Ita bele halo hanesan ne'e, depois bele halo hanesan ne'e, doko tun, doko sa'e hanesan ne'e, ne'e la iha buat ida, ne'e la monu, ya. Ya, bele halo maka'as tan, se imi halo iha uma, bele halo hamutuk ho ha'u, bele halo maka'as tan, la iha buat ida. Oke. Agora pergunta tuirmai, ha'u-nian pergunta tuirmai. Tanbasá mak surat-tahan la monu? Tuir loloos, iha presaun husi bee iha kopu laran, halo surat-tahan monu, loos ka lae? Mas iha esperimentu ida-ne'e, surat-tahan la monu. Tanbasá? Ya. Agora, ita haree hamutuk. Ya. Bee iha laran, surat-tahan iha liur, loos ka lae? Ya. Tuir loloos bee iha laran hakarak suli sai. Maibé surat-tahan ida-ne'e taka metin hodi bee ida-ne'e labele suli sai. Surat-tahan labele sai, labele monu sai, tanba iha ár iha sorin-sorin, iha haree iha ita-nia sorin-sorin, haree ita-nia sorin-sorin, ne'ebé ke bele dudu surat-tahan ne'e iha diresaun hotu-hotu. Ya. Dudu iha diresaun hotu-hotu. Sin? Ya. No, wainhira surat-tahan ne'e la monu, signifika katak presaun ár husi liur boot liu duké presaun bee iha laran. Tanba ne'e maka la konsege halo monu surat-tahan ne'e. Presaun ár iha liur ne'ebé ke husi diresaun hotu-hotu halo surat-tahan la konsege monu, hanaran presaun atmosférika. Agora, ita aprende liafuan foun ida, loos ka lae? Presaun atmosférika. Halo surat-tahan ida-ne'e la konsege monu, tanba presaun atmosférika ida-ne'e boot liu duké presaun bee iha kopu laran. Komprende? Se imi komprende ona esperimentu ida-ne'e, ita fila fali ba esperimentu ohin. Tanba sá maka surat-tahan iha kopu laran wainhira ita hatama ba bee, nia la bokon. Ya. Hanesan nafatin ohin, tanba ohin inísiu ha'u dehan tiha ona ár iha fatin hotu-hotu, iha kopu laran, iha ne'ebé ár iha. Ár ne'ebé ke iha kopu laran ne'e dudu bee tun bá. Tanba ne'e maka bee la konsege kona surat-tahan iha kopu laran. Tanba ne'e mak bainhira ita hasai, surat-tahan ida-ne'e maran nafatin. Ya. Bele komprende? Ya. Entaun, ita aprende ona katak, ita aprende ona karakterístika ár rua. Ida maka ár eziste iha fatin hotu-hotu, hanesan iha kopu ida-ne'e, i ár mós bele dudu sasán, bele dudu sasán ba kraik, hanesan dudu bee iha ba kraik, ne'ebé labele halo bokon surat-tahan, no mós bele dudu sasán ba leten, hanesan dudu surat-tahan ba leten, ne'ebé bele satan bee labele fakar husi kopu laran. Di'ak alin sira, espera katak alin sira bele aprende buat ruma husi atividade ne'ebé ke ohin ha'u demonstra. Obrigadu barak i até logu. Alin sira, ba TPC keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika no Siénsia Naturál. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!